Hello everyone, ngasigi mathel sidi Manipuri gi side dish hai tare aina puthokjaba aina semjaba mathel amane ado mayam sidi singju haibe yadre ko ngari yawdamani na singju haibe yadde haibe mayam amsu yawbire singju haibe sidi ngari yawgodabani thoiding yawgodabani beson yawgodabani mayam haibi ko ado simade aina singju je haijara roige ado mayam na thonbi ningba maming do thonbiramo ado ga yamna hawba khogi tangy spicy am delicious oiba mong da isemjarake ado di ai sem bawjarage ko any preferable oiba thau me hekta lowiro khogi refined oil lor sare aina mustard oil lojare ko aduga koina boil tok thoba thum hapaga boil tok thoga khogi chicken breast khogi chicken gi masal jing je ko phachana smaina sang amada aina kapchare ko aduga sise phachana tawbirane ba adu mayam sise thau kitang yamdraga di crisp oil roiba ko aduduna thau kitang habidi yam yawdraga su ka dana ba makha ka sandana ba aduga yen je kaya tare ko gi munjan na ba mong da thau je kitang hena hapiro ko aduga black pepper powder hapirani ko gi gun maru asubudo si hapadi kitang ko gi texture se ko gi yen ji chicken si gi texture se kitang blackish la ebo ko kitang murap torga la ebo ko adaida akoina si se morok ko gi huren semna na ba spicy oina na gi di morok angang ba se si hana taw salorage ba se da tongana taw do chokudi si da pulap taw saloradi yare dana aduduna mullakanda chicken ge silok thokpirani du morok sidi kitang wali ko aduduna aina side ta thamjarage aduga yen chicken amun bagai se lok thokjaraga plate amda aina serve tokjarage adu mayam sigi video se kanu tawbuni ko aigi shorts ta aina amakha recipe amkha hapjagi beneba aduga sise viral chatleba ko habidi 2.2 lakhs aigi oina di 2.2 lakhs views at paka haije viral jachare ko aduga 6,000 above likes pangjare aduga kai hai tare koi gi subscribers su 300 ki maya da dum subscribers se lae ko shorts du da aduga share su panam am tobi ko share to bje chahum gi hena adum dumaina 300 above ki maina dum share to bi re comment su phanam lak piye aduga si se aina mayam da amuk renew toraga amuk atopa spices khara hapchalaga amuk renew tokjarakpane ado mayamna dum shorts ta changaga dum yengbiyo ko aduda singju sida aina ngari yawde ko sise thoiding yawde besan yawde aduduna singju haibe yade haiba mayam amsu yawbire aduduna ai si masi gi kano se side dish se singju haijar roige aduna side dish adum haijare ko aduna met palwara banina sing asuba chanam asuba aduga tilaw asuba hapchan birani adu phajana si chun noi birani buko dubo han bada khoina chicken da morok ne thumne tar phajana noi bibdo aduda phajana noi bi hogoda bani ko mayam aina noi bedi am kuina noi ko aina kitang kapthat chagrabani sangmalane haidana dasi phajana noi birani khoigi chanam ga singa se magi flavor se manung da enhance tongna bodo ko da phajana noi biraga sigi matung tarakpada aina kari kari hapke haibado mayam yengminarase sisina khoigi pudina mint leaf khoigi nungsidak to adu hapchare duga mangan atawba sidi common oina aidi dum hape ko singju oigera any side dish oigera dum aidi sise mangan ji dum hapchai ko yamana aduga khwaidagi maru oriba ingredient hairagadi sisi oirani koigi nimbu se koigi lemon juice se kitang chaisen birani ko aduga phajana sise tosan minarani aduga adum loire ko mayam sise mayam si amtang try toroga amtang yengbiu chicken pawa am khakna dum yabani yam laina ju thokpani ko aduga serve tokjare sise adu mayamna evening snacks tea break snacks adagi adum injang amaga injang kangsoi ga charasu sogri thongba amga charasu mairen thongba amga charasu adum yadi yaraba mathel amani mayam su try tawbiyo adubu aina sigi mathel se aigi chakluk amaga semjaibuko do chakluk tu di karino haragadi aina mairen thongba amaga sisiga tawjaiba sigi mathel se aduduna mayam chakluk sisu adum ai hapcharamge matek ama mayamna support tawbiramo aduga new anauba nauna thengna birokpa ichili nausing icha inausing yaubiragadi dum subscribe tokselamo mathangdasu anoba flavorful oiba mayamna semnaraktriba natraga combo food mayam amsu leijari ko adum mathangda adum upload tokjarake mathang ngaibiramo ngasigidi matang asida loisinjarake bye bye